Bueno, esta es una lavadora centrales. Esta aquí la señora me dice que tiene la tina suelta o la canasta, ¿verdad? Aquí se va, no hay cuenta que está suelta. Lo otro es que suena horrible. Obviamente, entre más tenga velocidad la lavadora, pues suena más feo. Aparte, ella me dice que tiene filtración de agua y se le hace un charco. Pero vean también cómo se encuentra bajo esta lavadora. Vamos acá a acostarla. Suavecito. Y a mirar por debajo. Y vean, la sorpresa. Lo mismo de siempre en todas estas máquinas. Está salpicado todo el cajón de agua de óxido. Y eso se debe a la transmisión. Vean los rodamientos. Vean eso. Y eso ya es pura transmisión. Vean acá. Se alcanza a ver. Y esta transmisión es original. Se dan de cuenta porque está remachada. Esta transmisión es original. Entonces acá la solución es cambiarla. No repararla porque eso reparado no dura. Entonces la solución es cambiarla por una totalmente nueva y original, preferiblemente. Y obviamente hacerle su mantenimiento, cambiado de correa, cambio de tuerca, tornillo, para que vuelva a estar en funcionamiento. Y obviamente hacerles mantenimiento cada año, porque es que por eso es que se dañan mucho.